même quand il parle impersonnellement. La vivante encyclopédie de la vie privée est une suite de pages blanches commentées. Comme épopée, elle ne peut pas vivre sans. Cela se voit dans le journal. Hawthorne, la frugalité du nouveau pays, résultat de terreurs marquantes, bibliques, de grosses tâches, ineffaçables jusqu'au sein des familles en paix, pauvreté du phénomène richesse, des références bois touffu mais effroi devant les dames et la luxuriance culturelle, voyage en Italie effaré, etc. Ce qui donne la morale criticalement un pigment pour lier la matière du citron P. Si vous voyez le jour au son des canons et des cloches lancés à toute volée, et pas effrayé par le bruit au point de rentrer, alors vous voulez faire quelque chose de bien retentissant. En grand faux naïf, peut-être pas. Il y a eu des crimes premiers datés, mal gommés, car le sang ne peut se gommer. Beaucoup d'histoires pour un peu de lite. La lite est tout différente du musée par beau temps. On y erre guère de salle en salle, au milieu de trop de fées. La richesse est située par certains dans les marbres d'Elgin réduits en chaux, ou dans le granit de statues orientales débitées en pierre de taille. Or le corps humain infini est sans allure, il est l'exemple, le moins solide, l'insensible granit. Un petit pays sculpté spirituel, prétendu tel, chez soi au pays révolu. Couche d'alluvions si mince que la météo a disparu, lassée de la variété a priori. Ancien jeu d'échecs désordonné, fini boue et poussière, platitude d'un lieu et d'un sentiment, vent glacial oriental, ambiance sociale dans le gel, si l'œuvre est une quantité de chaud infinie. La tête imagine, bouillonne de peur que le passé débite, l'ancienne jeunesse, l'ancienne mémorisée, meurt et qu'on meurt en collectivité. Seul sur le lac Sévago, autour des patins les ombres noires de collines glacées, oubliant les rondins charriés par les eaux vives de l'Androscoggin. Le tout nu infini est plat, ni pessimiste, ni tranquillement apte à inventer des choses sombres, car le pessimiste, en effet, ne sait pas inventer. Tout plaisir disparu. Même la quiétude adorée. Bien sûr, elle doit servir à mieux qu'à l'estimation du degré de maturité des pommes. Adorable parce que respirée. Tranquillité pigmentée, déniaisant la prospérité, contrôlant des écharpes de brume et des touches d'assombrissement sur les toiles des hommes. Le plat est enlincelé. L'aigu se laisse voiler quand il y a nécessité. L'écorce évite le linceul si le noyau laisse couler la sève de façon désordonnée. Le plat infini est le grand habitué, insculpté, la clé cousue dans la poche, universelle supposée. Poche pour la main basse, noire comme le caoutchouc. Les bureaux de la douane sont élastiques à côté, ou un lit de fleurs fraîches. La grande poche et le vallon endormi. Si le coteau des auteurs est le vallon dormant, alors il est le Panthéon. Panthéon provincial universal. Dans le grand val encaisseur, pas de traces de vaisselle. Rivières et forêts s'entreversent, elles, dans le vaste monde. Sur planète, il y a des clignotements de chandelles, des voyants, même de la manière aérienne, attendant ses pigments. Le bowling négociateur et le bowling brutal fidèle, véritable attendri. La poche naïve, elle, est 100% négligente. Elle est négligence.
La voûte ne peut s'y éclairer ni ressembler au globe d'une très grande lampe. Comment, dans la négligence, une comédie physique pourrait-elle avoir lieu? Là règne le laisser-aller froid sans arrêt. Dans la demeure tout à fait séchée, urne sans un écho, épais fourré immense de bois mort intraversable. Dans le monde, lui, l'exercice des jambes est fidèle à l'exercice des mains et des doigts qui voient. Ils peuvent peaufiner bien plus que telle ou telle biographie électorale. Alors que dans le sac total, pas de bosse ni de pâte mentale, hier est né avant qu'aujourd'hui est fané, tout y est fourré. Immense terrasse inemployée, où rien ne pourra pousser, c'est fatal. Ni Melville, ni Europe centrale, le vide est sans phrase, adepte d'Asie centrale. My Hawthorne. He doesn't say everything, even when he speaks impersonally. The living encyclopedia of private life is a succession of annotated white pages. Like an epic, it can't live without. We see this in the journal. Hawthorne, the frugality of a new country, resulting from striking biblical terrors, large indelible stains right into the heart of peaceful families. Paucity of phenomena, a richness of references, dense wood, but fear of ladies and cultural luxury, an alarming trip to Italy, etc., which gives the moral critically a pigment to bind the matter of lemon pea. If you start the day to the sounds of cannons and bells coming from all sides and unafraid by the noise when you go back in, then you want to do something very resounding. As great false innocent? Perhaps not. There were first crimes, dated, badly erased, because you can't blot out blood. A lot of history for a little lit. Lit is very different from a museum. In beautiful weather, we hardly roam from room to room amid too many facts. Richness is found by some in the Elgin marbles, reduced to whitewash, or in the granite of oriental statues cut to stone. But the infinite human body has no allure. It is the least solid example, insensitive granite. A small country, sculpted as spiritual, supposed to be so, at home in the bygone country, alluvial layers so light that weather disappeared, weary of variety a priori. Old disorderly chess game, an end to mud and dust, platitude of a place and feeling, glacial eastern wind, social ambience on ice. If the work is an infinite amount of whitewash, the mind imagines, frothing with fear, that the past cuts through ancient youth, the memorized ancient dies, and that we die collectively. Alone on Sebago Lake, around skates, the black shadows of icy hills, forgetting logs swept along by the swift waters of the Androscoggin. The naked infinite is flat, neither pessimist nor quietly able to invent dark things, for the pessimist, in fact, cannot invent. All enjoyment gone, even beloved tranquility. Of course, it must do better than estimate the degree of ripeness of apples, sweet when breathed in, pigmented tranquility, enlightening about prosperity, controlling hazy veils and darkening touches on the canvas of men. Flat is shrouded, acute lets itself be veiled when necessary. Bark quickly becomes a shroud if the core lets the sap run haphazardly. The infinite flat is the great habituated,
unsculpted, the key sewn into the presumed universal pocket for the lower hand, black like rubber. The customs offices are flexible nearby, or a fresh flower bed. The big pocket is the sleeping veil. If the author's hill is the sleeping veil, then it is the Pantheon, provincial, universal Pantheon, in the great valley of collections, not a trace of crockery. Rivers and forests cradle each other in the immense world. On the planet there is blinking of candles, warning lights, even aerial matter waiting to be coloured, the negotiator bowling, and the faithful, brutal bowling, truly tender-hearted. The naive pocket in itself is 100% negligent. It is negligence. The arch may neither illuminate there nor resemble the globe of a very large lamp. How, in negligence, might a physical comedy take place? The rain, as incessant cold casualness, in utterly dry dwelling, echoless urn, huge dense thicket of impenetrable dead wood. In the world, in itself, exercising legs is the same as exercising seeing hands and fingers. They are able to refine far better than any electoral biography, whereas in the whole bag, neither lumps nor mental dough. Yesterday was born before today faded. Everything is stuffed in there. Huge, unused terrace where nothing can grow. It's fatal. Neither Melville nor Central Europe. Emptiness leaves nothing to be said. Dillweed from Central Asia.